dwi'n ymweld â chartref actores Lauren Phillips, sy'n chwarae rhan Kelly Evans yn Pobl y Cwm. Helo! Helo! Haia, sut wyt ti? Dwi'n good, sut wyt ti? Dwi'n grit. O, dyma le neis, ie? Ie. Mae e'n dechrau teimlo fel cartref. Dim ond blwyddyn a hanner fi wedi bod yma, ond croeso i ti gael look. Edrych ar y stafelloedd. Diolch yn fawr. Mae gegin tu ôl i ni. Ie. Stafell malchi, a wedyn mae'r lolfa, stafell ioga, a ddau stafell gwely. O, mae'na ddau lawr felly. Ti sy'n byw fyny grisiau. Oes, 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 ie. Cera lan i'r lolfa, na i ddilyn ti lan. Awn ni fanna gyntaf, de. Grit. Wedyn ni yn y lolfa rwan. Mae mor foethus a braf. Dwi eisiau neidio ar y soffa. Ti'n gallu cysgu ar y soffa, mae'n gyfforddus iawn, mae rhaid fi ddweud. Mae e'n gyfuniad o bethau teulu, anrhegion mae pobl wedi prynu. Fi'n eitha sentimental. Fi'n licio defnyddio beth sydd da fi, yn hytrach na bod fi wastad yn prynu o'r newydd. Fi am yn i ddechrau'n edrych ar y wal yma. Okay. Mae bob math o bethau diddorol yna. Ti'n gallu gweld cariad at ddawnsio gyda'r ddawnsraig balei yna. A wedyn, mae dad wedi fframio hwnna i fi. Dyna'r gystadleuaeth gynta enillais i yn Steddfod. Ia, y tŷ bach oren yna. Bwthyn, ia, bwthyn.